datang pada hari ini. Saya akan menyampaikan materi penyuluhan tentang mengenai etika batuk. Kenalkan, nama saya Jeffrey Miko dari Stikes Alin Sirop. Dengan ini saya akan menyampaikan materi penyuluhan mengenai etika batuk. Jadi etika batuk itu adalah bukan suatu penyakit yang merupakan mekanisme pertahanan tubuh pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap dan sebagainya. Dan tujuan etika batuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplet dan menguatkan kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplet tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain. Penyebab terjadinya batuk: satu, infeksi yang produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius meskipun agak jarang, atau macam pneumonia, TBC, atau MDR. Kemudian alergi, maksudnya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan, misalnya debu, asap, makanan, dan cairan. Mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernapasan, misalnya rinitis, alergi, atau batuk pilek. Kemudian penyempitan pada saluran pernapasan, misalnya asma. Kemudian kebiasaan batuk yang salah. Nah, sini saya akan menyampaikan kebiasaan batuk ibu-ibu yang terkadang sering salah ya. Ini saya akan tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Jadi yang batuk itu di tempat umum main sembarangan aja gitu ya kan, atau sebelah kawan main sembarangan aja gitu. Kemudian tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung. Jadi setiap batuk tuh ini menkocek aja kan saya ke situ ya. Jadi cuci tangan dulu ya ibu ya. Kemudian membuang ludah batuk di sembarang tempat. Biasanya ibu ini sering membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Kemudian tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Jadi dampak dari batuk dapat menyebabkan rasa lelah, gangguan tidur, kemudian perubahan pola hidup, suara serak, mengganggu nafas. Jadi cara batuk yang baik itu yang perlukan ya. Kita praktek aja langsung. Nah. Jadi kan untuk cara batuk efektif tuh tidak main seperti ibu butet tadi, itu tak boleh ibu butet ya. Iya. Ini saya ajarkan. Jadi ini dengan ya yang kita ini. Jadi batuk efektif itu kalau kita batuk jadi tidak langsung kena ke teman sebelah kita gitu. Jadi Tangan kiri. atau tangan kiri atau tangan kanan bisa. Ya kan, kalau tangan kanan pegang ke tangan kiri. Ya. Kalau pakai tisu. Kalau pakai tisu, bisa. Jadi buang pada tempat sampah. Jangan main buang-buang gitu aja. Kemudian cuci tangan. Ya. Ya, Pak. Udah, Pak. Ya. Final. Jadi kalau ada yang ibu-ibu mau tanyakan. Jadi Pak, kalau misalnya kita di keluarga batuk itu, jadi macam mana sebaiknya anak-anak, kan ini ada yang punya balita gitu, macam mana tuh Pak bagusnya? Jadi kalau yang batuk sekarang ibunya atau anaknya gitu? Ibu, ya. Ibunya, pakai, kalau bisa ibunya pergi dari anaknya dulu. Atau menggunakan masker. Kadang-kadang kan sekarang kadang-kadang pada juga bersin atau gitu kan. Lebih bagus menggunakan masker. Atau tutup ya kan, pokoknya bisa, atau ada tisu ya kan. Jadi ada lagi yang mau ibu tanyakan? Sudah. Terima kasih pada ibu-ibu yang partisipasi pada hari ini. Saya tutup materi ini dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.